Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bá bóin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom así. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 3 tarík Disembor 2025, aijjar hóbor óilde Mongdur uttore ARSO dá Mog bagir dormiyanit mukabela óiye de iín odda Mistar Dil Muhammodore Bangladecór torfóttun eri dibolla fuar torfóttun dorhás goijjé de iín odda Aikkafor mare Ruáingga ókkol dóijje de héttun 18 bosóror nise asé de iínoré eri diyé de iín ar Ruáingga nái buli hoi Bormar militari hókumot lawakaiye inkar gorédde iín mare Ruáingga ókkolor torfóttun juabor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot mare ze niki Arkanor mare Mog bagi asé, ítara beca beci Ruáingga koumor uore zulum gorédde, gorér fúañti fúañti zin nicár dabai ókkol asé, drug mafia hísabe tarare Ruáingga ókkole nam diyé, ar ítara nicár dabai ókkol Bangladecór héçake fargarai Ruáingga ókkolor edde fúañti fúañti bodnam gorédde, yíanor yó endilla hóbor mutabek dahá za. Ehá zin ARSOr member RDF, Rohingya Defense Force asé de ítarar torfóttun aijja ekka de elan goijjé de héçe 2 tarík Disembor 2025or din 11 baze 20 minitor mare zin RDF unit asé ítara uggúa ziyán nemiye le 4 lombor nemiye asé de eçé uggúa operation Mog bagir zin nicá biyari ókkol asé ítarar hélaf goijjé. Ar ziyán niki zaga asé híyan Kukku Doinga bade Moriyoinga zuri ziyán niki asé yíanor mare Mongdur uttore óiye buli hoiyóre ARSOr elannama mutabek zana giyé. Ar héndilla zin nicár tablet ókkol Bangladecór héçake fargarai bolla buliyóre Mog bagir torfóttun anédde héndilla information faiyóre RDF or torfóttun operation gorónor zoriya mozbutir sáte mukabela óiye de héçe sair zon foijjonto Mog bagir member mori giyé goi, ar tin zon zohóm óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Bade RDF or member uggúa ekkena goríyore duk faiyé, zibare ehón toitta dabai gorér en hoiyóre yó tarar elannamar mare leikké. Ar héndilla Mog bagir tablet biyari ókkolottún kessú saman ókkol faiyé de héçe tinnúa automatic rifle faiyé, magazine bade guli gula só. Dui lombor mare fañs kartun foijjonto yaba tabletor zin Bangladecór héçake fargarai bolla kucíc gorédde héndilla fañs kartun foijjonto yaba tablet faiyé. Bade Mog bagir aró oinno cis bis ókkol zinore nicár dabai ókkol fargarai bolla zoruri asé de héndilla saman ókkol kobza gorí faijjé buli hoiyé. Ar hítara zin kobza goijjé iínore fothó mariyó diyé de yíanore héndilla dahá giyé. Ehá zedún niki nicár tablet WY asé, iínore RDF e dóijje de háñsa ói, kintu zin usol tobkar zimmadar ókkol asé, ítarar order mutabek, procedure mutabek, iínore héndilla borbad de félaibo, en hoiyóre yó tarar statement or mare leikké de yíanore yó dahá giyé. Ehá zin zero point ore borbad dibolla, Ruáingga ókkolore dorbodor goríbolla, Ruáinggar ekka de sára ziyánor mare ono decór pabondi nái, héndilla zagar mare ono decór hókumot nái de héndilla zagat Ruáingga ókkol cántir sáte nizor zominolla ham goríbolla kucíc goijjíl de héndilla ekka de zagare Bangladecór zin RAF odda oinno DGFI héndilla RSO miliyóre zin ARSAr member ókkol asé buli hoiyóre zin biyari goré de héndilla besa kina goré de sódor ókkolore lut goríbolla giyé de iínor mare uggúa dhoóñr hámla gorónor zoriya zero point ottún beca beci manúic accíl de híin sáf gorí bair gorí diyé, házar házar manúic ókkol dóri loi giyé goi. Héçe bútore zibá uggúa niki Ruáingga edda international delegation baade Bormar hókumotor zimmadar ókkolor dormiyanit mazé maijja tíyaiyóre uggúa Ruáingga koumor muúntu Ruáinggalla abas tuiltó de zibá niki Mastor Dil Muhammod buli hoiyóre duniya tíyaiye zane, ibáye Ruáinggalla buliyóre abas tulitó ar Ruáingga koum héçe asé de ínoré hefazot goittó, fura koumolla buliyóre abas tulitó de héndilla uggúa Ruáingga íbaré Bangladecór hókumotottú baade ARSOttún mili zuliyóre dóri loigiyé goi, ar dóri loigiyé de hín UNor kanunor mazé bisar diyé de éçe UNor torfóttun Mistar Dil Muhammodoré dóijje de híyan bekanuni ar kanunor baáre íbaré joldittú joldi eri diya zouk endilla onor baade. Zibá niki Mastor Dil Muhammodor fua Muhammod Yuha hoóde ibár torfóttun goto hailla Bangla zubanor mazé uggúa video message Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé de añár baforé Allar waste zendilla gorí fare, héndilla goríyoré bair gorí do. Kiyólla híbar gar aramiyot bála asé né nái, inor babote añára beca beci sintat. Ar añár baforé bola zuri dóriyoré añzai felai, honó taalukat nái, family ókkol ettú héçe, héttu héçe, endilla goijjé. Ehónor thaimor mazé toóitta Kumila ziyól hánar mazé añár baforé raikké de hísafe UN yó endilla íbaré dóriyoré zulúm goijjé de hín bekanuni hoiyé de yíanolla buliyóre, tuáñra kanunoré izzot goríyoré añár baforé ekka eri do. Kiyólla aijja eto bosór foijjonto dóijje de cúde bana añára tinbar añár baf loiyóre dola ói faijjí de, añár bafor honó hosúri nái, kintu UNor torfóttuno declare goijjé yíanoré tuáñra buzí sinti kanunoré follow goríyoré añár baforé eri do, en hoiyóre zibá Muhammod Yuha asé íbar torfóttun video message loi Banglar mazé Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé de yíanoré yó dahá giyé, onorá yó sailé faribá. Baade zin Ruáingga ókkol Mogor zalani furani ar tarár bútore gólibolla mojbur gorónor zoriya beca beci Ruáingga ókkol but loiyóre Mogoré thiañ diyoré héndilla oinno decór mazé zargói de héndilla ekkán butoré yar age military councile dóriyoré héçe bútore 513 zon foijjonto accíl de éttun. Héndilla gura fuain ziín asé, 18 bosóror nise asé de héndilla Ruáingga gura fuain 281 zon foijjonto goto hailla wafes eri diye hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar tará nize baze boyan diyé de Mog bagir zulúm ottasari bordac gorí nofariyóre dizottún ze kessú asé hé kessú besiyoré oinno decór mazé honó dhilla nizor jan basaiyóre daiboilla kucíc gorídde héçe military councilor nevir torfóttun añáráre dóijje de en hoiyóre yó hoiyé. Ehá, ítararé dóriyoré Novemboror 24 taríkka ziín 7 bosórottú 12 bosóijja fuain, Ruáingga fuain asé, morot fuain, héndilla 20 zon eri diyoré Aikkafor ziyán niki Walic Fara asé, yíanor mazé Ruáingga ókkolor átor mazé gosái diye hoódde yíanoré yó zana giyé. Baade Novemboror 25 taríkka ziín 18 bosóror uore óiye de héndilla morot fuain 45 zonoré kuçor mazé tuliyoré ziyól maijje hoódde yíanoré zana giyé, ar ziyól maijje de héçe bos bana tarár torfóttun ziyán hoónor asé yían asé, kintu hosúr bon noóileyo e Ruáingga hísafe Ruáingga koumottún wafes juab dibolla, wokil dóribolla honó hotá mouka nái de yíanoré yó dahá za. Ar héndilla Novemboror 26 taríkka 5 bosórottú 12 bosór foijjonto ziín gura fuain 45 zon, éçe bútore morot fuain 25 zon, maiya fuain 20 zon hítararé eri diyoré, ziyán niki Aikkafor Bodofa Fara asé de yíanor óice zibá niki asé, ítarar átor mazé gosái diye hoódde yíanoré zana giyé, ar 4 bosóror nise asé de gura fuain 14 zonoré maar fúañti ódode bon goríyoré raikké hoódde yíanoré yó hóbor mutabek zana giyé. Baade Novemboror 27 taríkka ziín boc óiye de maiya fuain 64 zonoré kuçor mazé tulí sáik goijjé ar sáik goríyoré sáza mokoror goríbolla entezam gorór hoódde yíanoré zana giyé. Ar hín gorónor baade Goto hailla 2 tarikka 18 bosóror nise 281 zon eri diyé, ar hítararé Aikkafor ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítarar átor mare gosái diyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar hé Ruáingga híinoré ziín Bumi Yekkuar 9 lombor ziyán niki asé, Akkuen Ku, yiánor mare alok goríyoré diyán górot mare alok gorí fuain híinoré raikké, rakíyoré farar zimmadar ziín niki asé, ítara fuain híinolla modot goríbolla buliyóre zuta, hoór, hombol, baade mocorif, baade ceça, ar oinno cisbis ókkol ziín niki zoruri lagibó, iínoré faijja ókkolottún diya foribó buli hoói militariye mojbur gorér hoódde yiánoré zana giyé. Ar kessú gura fuain ókkol endilla nizor góror mare zaito sailé yó zai no fare, kessúttun egana guccí asé de hísafe tará egana guccír fúañti tákedde yiánoré yó zana giyé. Ar hítara beggílin Butidong, Mongdottún Mog bagir zulumoré bordac gorí no fari nizor ze kessú asé é kessú eri, yáto bisi fare nizor decóttun ar decór mare zaiyóre nizor jan basaibólla dár goijjé héçe dóra foijjé de yiánoré yó hóbor fai. Ehá, ziín Bormar militari ókkol asé, hítara Ruáingga ókkolottún honó document nái de yián tará zaniyó, document sára oinno mikká sófor gorédde yiánolla taráre sáza diyé, enkoi 2 bosór, 3 bosór endilla goríyoré marer. Tará kanun banai, tará sáza der, ziín sáza hár ítarattún wafes añáráre sáza kiyá dor, eén hoibar dár rasta nái. Kiyólla, ziín niki tengon seyán gorédde héçe yó, ziín Lawoka Wenji thana asé, ítara Ruáingga hoóde zati iín Bormar nái, ar Ruáingga hoóde híin aiccé de hottú eén hoiyóre tará nize baze international media ókkolore sual ókkol gorí aiyédde dahá zar. Ehá, Lawoka Wenji zibá Kinyi, 2 lombor Wenji U Wiming, baade Yuencho U Ming Cheng zibá niki Wenji asé, ítara tiní zone Ruáinggar kuzule ókkol loi hokbar hotobar dol óiye, tará tiní zone Ruáingga hoóde híin zibá niki tengo seyán gorér, ibár mare diyóre lekí dibou buli hoi barbar hoilé yó, tará tiní zone dibou buli hoi barbar hoilé yó, ehón tará inkar gorér. Kiyólla, tengon seyán dettór mare kók gora forer, dectí ammare uggúa sarán kók gora forer de híballa buliyóre, thiañ foicá hóssa bissá ze duún asé, iínoré UN ottún ar oinno international community r torfottún diya foribó. Héndilla dedde óite gile zatiyoti nam ze duún Bormar bútore asé de fottí ekzonor zatiyoti nam azadir sáte lekíyore dibou buli hoi Lawoka Wenji thanattún endilla hoekbar wada ókkol goillé yó, duniyattún baade UN ottún taráttu lage de thiañ foicá modot ziín asé, iínoré foonor baade, baade duniyar loiyóre bemani yó goijjé de yiánor yó dahá giyé. Ehón hoitó sailé, endilla ziín niki Lawoka Wenji thana asé, ítara Bormar bútoror media ókkol, international media ókkol asé de ítarare sual goillé Ruáingga hoóde iínoré Ruáingga buli hoiyóre tuáñra no kiyá manor, eén hoilé ítara hoódde Ruáingga hoóde iín añárar decót nái, ítara hottú aiccé de. Héen hoiyóre hoór, ar hítara adin white card dóijje ítara Bangali ókkol, héen hoiyóre yó tará hás goríyoré hoór. Ehá white card ziín asé hítararé yó white card diyé de híyan kanuni no, bekanuni. Bormar hókumote diyé de yián kanunor torika loiyóre no goré. Hé hísafe Lawoka Wenji Chók ziín asé, ítara bekanuni Ruáingga ókkolottún zeddún hók ókkol asé, iínoré hári lofélaiye. Osódi Ruáingga koume Lawokar zodi kes kúle dóite gile Bormar kanun mutabek tarattún sáza háa foribó. Ar zeddún niki decór bútore kanuni wokil ókkol ar elómdar ókkol asé, ítara zodi hímmotor sáte zodi gorí dóite gile iín beggín golibógoi. Ar ziín bidecítta asé, Hítararé endilla 500 nombor loiyóre map printing card dil, din 125 nombor loiyóre ami óda map printing card diyé de iín Rohingya ókkole hé time híba mare faiyé. Kintu aste aste ze niki Bormar military hókumot baade Tuor ókkol baade Mog ókkol asé de itarar plan banaiyóre Rohingya ókkolottún zin ami óda map printing card asé, iínoré aste aste lofélaiyé, dhoilla bodhoilla operation ókkol goríyoré, tarattún endilla gate ókkol saik goríba, saisiye gate asé de iínottún saik gorí goríyoré Rohingya ókkolottún beca beci card ókkol hári lofélaiyé, endilla gorí goríyoré Rohingya koumoré endilla Bangali banaiyóre kucíc goijjé. Ehón Rohingya hoóde hín nái, Rohingyare zin white card or mare asé hín Bormar hókumote Bangali buli hoi leikké de. Hín hono Rohingya leikké de no de hísabe Bormar tarar hókumot átot, power átot asé de hísabe tarattú mone hoó de endilla goríyoré lekí Bangali buli hoi endilla Rohingya ókkolore gór sára bari sára banaiyé. Ar yar age ze niki Rohingya asé hín honíkkattú aiccé de no, Arkanor zominor foidaic ar age lótiyoré ítara asé, kintu zin Mog zati ókkol asé hítara endilla forottún aiyóre tara dórmo uggúa de hísabe tarar loi miliyóre tarar endilla fuain báiyaindóre nizor zíain ókkol diyóre tarar cultural program ek dhoilla de hísabe tarar uzu gorí aijja Rohingya ókkolore gór sára zomin sára banai félaiyé, aijja dec sára buli hoi duniyaiye gonedde. Yíanottún ehón Rohingya koumor nojuwan ókkolottún foroz óigiyoi goi de nizor zomin, nizor hók wapes lon ar diplomacy torika loiyóre loi faribó héen hoi elómdar ókkole hoileyó honóttor mare yián biccác no goríyo, diplomacy torika loiyóre goittí agottú tuáñr théngor mare, átor mare bol táka foribó, bol táke de óite gile uite tuáñr hotáre manibó de, noóile te hoó de híyan gulami zindigi hámaká gorá foribó, gulami zindigi goittó mone no hoó de óite gile nizor átor mare bol ówa foribó, nizor zomin nizottún hefazot gorá foribó. Yíanolla hár uggúa báiyain toiyar ói zaiyum buli acá gorí. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cukuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.